Hann var nú segur, sko, hann var, stundum var hann hafður með, sko. Ég man að við vorum með boxarafélag. Nú, eða, þetta er snemma beigis krókur. Já, við vorum með hérna félag og boxuðum á Sæmundartúni. Sæmundur í keksinu sem var með helja mikið tún og rollur svona í úakverðinu. Sæmi keksinu, mikið er engu. Þetta er mítología sem er hóðum enga, sko. Og hérna... Og þá man ég að Tolli, hann var svona forsprakkin í þessu boxarafélagi og menn voru að boxa og við vorum með svona ullarvellinga og þetta fólst í því að vera með sko ullarvellinga innan í ullarvellingunum. Þannig að þetta voru svona leit út eins og boxhanskar á 100 metra færi. Og þá man ég eftir Bubba, hann vildi komast í hringinn, sko. Lengdu þar, landur Bubba? Nei. Ekki þá? Nei, en við börðumst í og Tolli, sko. Alveg heiftarlega, sko. Og svo var þetta náttúrulega hanskarnir voru þess að eðliskilur að menn slógu aldrei sko það sem að mjúki í flöturum var. Nei. Heldur var, fengum en alltaf bara nefan beint í andlitið, sko. Já. En varstu hérna, neyðustu snemma í átt svona til sýni fíknar? Það er að segja að vera leiki í skóla leikritum og syngja og svona sprella? Já, ég var alveg átakanlega feiminn. Var þessi feiminn? Já, og ég held að það hafði nú verið. En svo var náttúrulega þetta sko sem að er kannski með börn sem eru mikið í því að skipta umhverfi og skóla. Og þetta var nú gjarnan þannig að maður var stundum að koma, ekki ég segi það nú ekki mjög oft, en stundum kom maður inn í nýjan bekk eða nýjan skóla á miðri önn eða miðum vetri, sko, eða... Mm. Og þá var þetta sko spurningin um að duga eða drepast. Það er að segja að auðvitað var þá allt orðið, sko, það voru klíkur og þær voru auðvitað lokaðar þannig þegar kom einhver nýr, snjóaði einhverjum nýjum manni inn eða niður, sko, þá var hann tekið með aldeilis fyrirvara. Og þá var þetta spurningin um að sanna sig með einhverjum hætti. Og ég minnist þess að ég held að ég hafi, sko, já, til dæmis, sko, þurft að sanna mig. Ég held að ég hafi, hérna, Það var bara að grípa upp gítar, sko, kunni ekki mikið, sko, en lét mig hafa það og fór í gegnum heil lag, sko. Ah. Ég manna alltaf til hvað þetta var. Þetta var hérna, what's my kangaroo down dip, what's my kangaroo down dip, þú veist, og ég lét mig hafa og bullaði textan bara svona, sko, þú veist, og hélt einhvern veginn út einhverjum takti, sko. Þú varst hann alvarlega þess að vera kynntur svona að þetta er hann Egill Litli Ólafsson, hann er nýi strákurinn í bekknum, við skulum taka hérna vel á móti honum og svona. Þetta er erfitt. Og svo settist maður gerna þá fremst, skilurðu, alveg með bakið í alla samkunduna, skilurðu. Já, allir að hvíslast. Já. En þetta kannski kemur aðlögunahæfni, geti komið dálítið út af þessu. Ég held að tvennt geti gerst, sko. Ég held að það sé að þetta, sko, annarkvort, sko, bogna menn og verða, sko, og takast ekki á við þetta, sko, eiginlega, og verða undir með ykkur mætti, eða menn herðast. Þú hertist. Ég veit það ekki, já. Jú, ég held það. En þú hérna endar allavega, þetta er MH, þessum fræktir orðið, og hérna, einhvern veginn, ég veit ekki, það er eins og, Guð hafi ætlað MH stórt hlutverk í tónlistinni á þessum árum því að þið rötuðu þarna saman og hittust alveg afskaplega margt hæfileikaríkt fólk sem gerði marga góða plötur. Og þar rugliði sem að reytum félagar sem að við eigum nú eitthvað aðeins að myndu til með hérna, spilverk þjóðana. Gekk ég yfir sjó og land, hitti þar eitt gamla mann, spurði fyrst og sagði svo, vakna þú mín þyrnir ó. Memories and epitaphs and souvenirs old photographs of Christmas eves and mountain trails and peeping window setting sails and girls. It's a very nice song and we're all insane. Conquered your mountains, yet stumbled your streets, and right behind your prison walls. Plant no trees in the garden.
þetta hljómar vel eitt. Þetta hljómar mekkilega vel, já. Ég er alveg hissaði, þetta er... Þetta er sérst ekki, þeir eru ekki að reyfa munninn þarna með undirstöki. Nei, þetta er spilað, bara live. Já, já. Hérna, það má segja að þið hafið bara svarist í fóstbræðlag. Þið voruð saman upp á Dagkvett í nokkur ár, ekki satt? Jú, eiginlega má segja, sko, frá því að, já, ég held bara, ég hef allir hittum, sko, þá vorum við bara óaðskiljanlegir, eiginlega. Við vorum eiginlega saman flestum stundum. Hittustu þetta í MH? Í minningunni, já. Já, við þekki, ég þekkti þá ekki fyrir, sko, en hins vegar þekkti ég Þórúð og Tomma áður og Geiri. Ég og Geiri höfum verið saman í hljómsveit, sko, þegar við vorum bara... Úlíkilhómsveit. Já, Skrím. Skrím, já. Akkurat. En þið tókuð þetta mjög föstum tökum, þetta spilverksdæmi, æfðuð mikið og svona vönduðu vel til verksins. Já, við æfðum mikið og lágum yfir þessu í rauninni og hérna og þessi lög, þetta voru svona steinar sem við vorum að slípa vikum saman. Já. Þið gerðu þetta raunar klárt heim í stofu? Já, heim í stofu bara í Barmahlíðinni hjá Valla. Já. Og þar voru menn bara daglangt eina. Í rauninni, ef maður skoðar þetta, þá er þetta nú kannski dálítið sérkennilegt sko á þessum tíma. Þetta er svona síðbúið Peter Paul and Mary, ef það ekki? Jú, þetta er engan vegin í takt við þess að vera að gerast í alþjóðlegri tónlist, hefur maður tilfinningunni. Pönkið þeirra að koma þarna og disco. Já, og þeir disco bara, kemur aðeins seinna, já, að vísu, sko. En, þeir eru bara í róliheitum, bara, dálnir heppalegir. Já, ég held að þetta hafi verið, ég er að reyna svona að ímynda mér, sko, hvaðan, auðvitað hlustuðum á alls konar músík, sko, við hlustuðum á Vispónas og við hlustuðum á mann ég var ein hljónsveit sem að var, held ég, ég bresk og gott þegar hún var ekki frá Wales, kom nú hingað reyndar, já, já. Og svona, við hlustuðum á þetta, við hlustuðum á Beach Boys, auðvitað. Mm-hmm. Þannig að, en samt, sko, var þetta eitthvað svona, eitthvað sem að... Það er ekkert að þetta er raunuður samt, nei, klínan inn í við þetta, þetta er ykkar og mikið. Já, já. Ég held að sé svolítið unik músík, sko, já. Hvernig var einhver verkaskipting í þessar hljóðust? Eða var þetta bara svona, einn fyrir alla fyrir einn, var einhver einn sem sá framkvæmdastjórn og annar sem sá æfingarnar, eða var, veist? Ég verð nú að segja eins og ég er, sko, að ég held að við höfum öll verið með því marki brennd að vera afskaplega lítið pragmatist fólk. Mm. En við vorum hins vegar og á móti kreatíft fólk. Og það er oft þannig með kreatíft fólk að það er svona öll praktík og svona... Leðilegt. Já, en það er eiginlega atrið og við eiginlega, ég held að við höfum verið þannig að við vildum helst ekkert spila, sko. Bara við vildum bara æfa og vera að búa þetta til og þannig. Að þú hættir þarna svona fyrstur í þessari hljómsveit? Eftir Sturlu? Já. Var það ekki allt í góðu? Svona, já, varstu búin að fá nóg bara þessu? Nei, veistu, ef ég á að vera alveg innlegur, þá eiginlega bara man ég ekki af hverju það mótiveraðist. Nei, skilurðu, það er svona, sko, jú, ég meina, það var, það var kannski þetta að við tókum þetta samstarf svo alvarlega að menn átti ekki að vera að gera neitt annað. Já, og ég ímyndaði mig kannski, sko, að ef ég væri setti aðra sveit á laggirnar og með svona dálítið annað, svona aðra línu í músík og svona kannski aðeins, mér langaði svona meira að fara aðeins að hafa hátt og svona. Og hérna, að þá yrði ég að segja skilið við þennan hóp, sko. Já. Og ég held að þetta hafi hreinlega verið bara þannig að ég hafi verið búinn að hóa saman þursum og við byrjaðir að æfa eitthvað og svona og veist, þreifa fyrir okkur og athuga hvaða leið væri greið og möguleg og þá hafi það fjall ekki í góða jarðveg. Nei, það er bara fjall ekki í góða jarðveg og ég meina og ég var tilbúinn að skilja það og það skildu það allir, sko. Myndist á þursalokin og við skulum aðeins líta á brot með honum. Já. Þar hvílir mór
Dálítið hérna trist þarna í endana að sjá hann Karl heitinn Sighvatsson með snörun um hálsinn. Já, já. Það fór illa fyrir þessum öðling. Já, já. Var ekki gaman að vinna með Kalla? Allt og fljótt. Jú, hann var alveg einstakur. Já, já. Það gat verið alla við hana, sko. Stundum var það alveg skelfilegt, sko. Já, hann var mislindur. Já, hann var svona maður með temperament, sko. Hann var svona, hafði mikið, og hann gat verið erfiður, sko. Alveg eins var hann sem músíkant, sko. Hann spilaði stundum algjörlega eins og engir og svo vel stundum að maður fraus, gjörsamlega, sko. Mm. Það var bara, þú veist, bara tíminn stóð í stað og allt í hennu, sko. Og svo var stundum ekki steinni við steini, sko. Nei. Hvernig vann þessi hljómsveit, Þursalokurinn? Ég meina að þetta eru miklar útsettingar og örugglega tekið langan já. Tíma að gera þetta svona gott. Já. Voruð þið allir að leggja til? Við æfðum, það var mikið æft, það var mikið unnið. Já, þeir voru svona, þetta var nú gjarnan þennan að ég gerði einhverja beinagrind, sko. Form. Ég skrifaði einhvern form og einhverja beinagrind og svona og tillögað hljómum og svo skrifaði ég náttúrulega út fyrir fagottið, sko. Já. Þeir voru með það, sko. Og svona, þú veist, en svo komu Tommi og Geiri náttúrulega sem að, ég myndum að segja, sko, kannski að með svona fullri virðingu fyrir öllum hinum félögunum, sko, þá var náttúrulega kannski Geiri sem að lagði mest til, sko, þetta makalaust fína slagverk sem er í gegnum gangandi, sko, í þessum lögum, fín. Og ég meina, þeir allir, sko, Tommi og Þórður, auðvitað. En þegar ég var að skoða hérna það sem er til í sjónvarpinu með þér og ég held ég hef nú svona fundið, já, margt af því allavega, að þá er þetta er rosalega fjölbreytt, þú veist, ég, að ég ætla ekki að segja neitt, þú skulum bara horfa hérna á næsta myndskeið og svo ræðu þetta. Mm. Ungan lestu sverta þig og svíka Sásti þá hver margt er blekkin tá Á fúnu pipi rak þig milli ríkja Hver rakki fekk að snuðri þinni sá Bjálfum er það í lófa lagi Að lemja brjálaðan rúmbutag Fréttir af öllu Þig ekki í líginnar lín, né ljóma frá dýrlingasögum. Þú ert ekki blóm eða blikandi vín, né bergmála vannara lögum. Keep on running, I keep on hiding. One fine day I'm gonna be the one to make you understand. Ljósið kemur langt og mjótt Logar á fífustöngum Nei, það ekki það sem heyrist Það ekki þessi orð Heldur eitthvað sem að bærist
og jafnvel innan í þér hrærist. Er einhver tónlistastefna sem að þú átt eftir ósnerta svona, þú manst eftir? Þú búið að koma víða við. Já, ég er nýbúin að syngja inn tangomúsík eftir Gardel og Hannibal Troil og fleiri. Svona sem eru svona þessir kóngar í argentínska tangonum. Og hérna, ég veit það ekki alveg. Svo hef ég nú verið aðeins svona að syngja pínlutin djass, að vissu, svona. Það fagna því nú ekki allir, já, vel, en það er ágætt, sko. Þú veist, það er... En ég, maður hugsar ekki svo mikið það, maður svona... Mér finnst eiginlega mestum vert að maður fái að halda áfram. Og menn eiginlega ekki, sko... Það er oft svona kannski það tefur fyrir ungu fólki sko, sem er að reyna sig við kunstina. Að hérna, það er svona að segja já, en þetta gengur ekki nógu vel og svona. En menn ég bara að halda áfram að moka með teskiðinni og gera þetta. Þá hérna, þá held ég að þetta sé, það er fyrir öllu sko. Og þetta með stílan og að það sem að maður hefur sko prófað, skilur, þetta er auðvitað. Ég veit ekki hvað maður á að segja, kannski er þetta bara óþekkt. Já, meni það. Já. Ég held að þetta sé óþekkt og ég held að þetta sé dáldil frekja. Og, en þetta er bara ég, sko. Já, já. Litli ég ætla að sanna sig í bekknum. Að sanna sig í bekk. Ég skulum sjá, skoða bekkafélagið hérna hérna í næsta minnski. Já. Sælu sumar nó Sumur ekkur stræti Hún er spá, gýr á brá Borfin á, fer á skrá Allir frá, hana sjá Þegar hún tekur rúfuna, dansa inn í tá Dance with me Ba-ba-brain, ba-ba-ba, ba-ba-brain Mér sýndist þú einhver myndskeiðin bara koma þér í opna skuldu. Já. Beach Boys, við tölum þá að það. Þú tókst eitt Beach Boys hlað hérna. Ég tók eitt Beach Boys hlað hérna. Já. Það fór þú aldrei svo. Já. Ég með langaði að spyrja þér, þú ert vel þjálfaður sönglega og búin að læra að söngu svona. Hefurðu misst röddir einhvern tímann á ögur stundu? Hefurðu gerst? Já, já, ég, sko, það er náttúrulega bara nýverið, sko. Það er svona, ég minnist þess nú ekki að það hafi gerst áður, en sko, það er með þetta instrument, þetta litla fyrirbæri hér, sko, sem er nú kannski svona eins og, hvað, 24, 5, 6 millimetrar í mínu tilfelli, á stærð, eitthvað svona.
að eftir því eldri sem að verður, sko, þá er þetta bara svona eins og vöðvi sem að hann slaknar á honum. Slaknar, veist. Og það er oft sem að það gerist með sérstaklega karlmannsvættir að það er dýfka. Mm. Og hérna. Og það þýðir rauninni það, sko, að því með sem slaknar á því, því með meira þarf þú, sko, að nota, þú veist, til þess að strekja, sko. Mm. Því það sem að hljóðið verður til, þetta er bara eins og ílustráð, þegar að raddböndin leggjast saman, þá verður hljóðið til. Bólgin raddbönd leggjast ekki saman og þess vegna verður hljóðið fer ókontrólera hljóðið í gegn, sko. Mm. Og þú verður ekki vald lengur á. Og hefur þurft að aflýsa? Nei, já, ekki, en það hefði nú kannski miskusti í þetta eina skipti, sko, er betur að svo hefur verið gert, sko, en ég meina það var, það voru bara ágætir læknar sem gátu svona bjarga mig fyrir hotn, sko, já. Þannig að ég gat sagt nafni mitt, sko. Já, hvernig bjarga læknar söngur fyrir hotn? Er það stera? Já, það er svona stera meðferð í dag, sko, mm. Er þetta svona... menn takast þér og það er náttúrulega ekki gott. Það eyðir bólgu mjög hratt og ég veit ekki, ég kann ekki gera grein fyrir því hvað það er í rauninni sem gerist, en raddböndin allavega þau leggjast saman, sko. Og þar lendi fungeraðu, sko. En þau eru náttúrulega ennþá í sárum, sko. Allir hættir í piparrótinni? Í pipar, já. Það voru alls konar, ég held að hafa verið alls konar, hérna, ég held að Caruso hafi, hann át einhverja bölvaða ólífja, hvað, einhvern tímann heyrði ég skósvertu. Ég hef aldrei. Sko, og steinolju heyrði ég líka. Það verður sko fullir að skósvertu. Jú, ég hýpta skósvertu, þetta var nú gamalt ráð hjá rónunum, sko. Já. En hérna, en svo heyrði ég líka, sko, að, já, menn hefur verið að kolvi sig alls konar ólífja, sko, steinolju þar á meðal. Já. Og einhverju svona, ég veit ekki, ég held þetta að fæsta þessu sé að gera nokkuð gagn, sko. Já. Eins og það er ágætt svona ef að menn eru þreyttir í raddböndunum fyrst mér, sko, það er að fá sér kanil. Hann er svona stímulærandi. Býtir þá í heitu vatni? Já, eða bara hræra hann út í mjólk og drekka hann svona. Eða bara grjónagraut? Já, grjónagraut með miklum kanil, já. Akkurat. Heyrðu, hljómsveit allar landsmanna í næsta skjáin. Já. Með vonlausan tónlistarsmekk Við erum komin til að sjá og sigra Sigurjón dýra Við sjálfa verð með lukkum upp í grendinni Það er dýrt að breytast eftir hendinni Ég er heavy, heavy metal maður Ég ekki á Chevy og sá að samsera Sýkvöldinu má heyra minn söng Sá er heavy metal, heavy metal Slá í gegn Þú veist ég þrái Að slá í gegn Af einhverjum völdum Hefur það reynst mér með Herðu, hvað hérna ég, sko, nú er ég orðið fertugur og ég var á dansleikjum hjá okkur, sko, þegar ég var í Vestló og ég átti nú ekki von á að
ég hefði ennþá möguleika á að sjá Stuðmenn þegar ég erið ferðugur. Það, af hverju er þið ennþá að þið? Er þetta bara einhver lífstíðarsamningur sem það hefði gert í hvort annað? Það er það ekki bara. Er það óútskýranlegt bara? Já, ég held þetta sé daldið, þetta er svona einhver, það er einhver kemía þarna í gangi, auðvitað, sem að var alveg ljómandi fín og er, sko, þegar best lætur, ennþá. En það er nú alltaf þannig, sko, að með svona forhold, þá er það nú gjarnan einn eða tveir menn sem halda þessu gangandi, sko. Já, dragavagnin. Dragavagnin, ég held að þessi nú... Ásgeir. Ásgeir Óskarsson. Bóndi, nei, að öllu gamni sleftu, þá heiti ég nú Jakob, sko, sé maðurinn sem að dregur þennan vagn og svona heldur honum gangandi og svo náttúrulega erum við hinir þessi kreatífu öfnir. Já, einmitt, sko, akkurat, svo koma því. Það er svo Þórður, sko, sem er svona ný kreatífur maður, svona ný... Ungskáld. Ungskáld í rauninni, á rétt nýfarinn að feta sig á þeirri hálu og skreipu braut. En er ekki erfitt að drattast fram úr stofu sófánum klukkan 11:30 á laugardagskvöldi og fara í stuðu gírinn og eiga að fara að skemmta fólki til 4 um nóttina? Jú. Er þetta ekki í alveg talað? Er þetta ekki erfitt skref, þung skref? Ég meina, ég veit, þú veist, það er auðvitað bara þegar menn eru komnir á sviðið og músíkinni. Það var það búið. Það er auðvitað gaman. Ég er að tala úr sófanum út í bíl. Já, ég veit, þú heggur eftir því. Já, já. Það er erfitt, já. Rosalega. Það er erfitt og það er, sko, sérstaklega þegar þú ert, sko, þegar þú fer að taka þetta saman og þú ert kannski búin að vera á dansleik samfellt í 7 ár. Já. Já, já. Þú veist, það er svona, þetta er svona, þetta er nánast eins og martröð, sko, ég myndi ekki vilja, sko, búa við það að þurfa að vera á dansleik samfellt í 7 ár. Nei, já, það er einhvern veginn. En þeir eru náttúrulega í gegnum þessar hljómsveit, það hafi nú ýmsir draumar sem þetta ræst, ég meina, það er nú ekki margar hljómsveitir sem að fara til Kína og spila þar. Nei. Þið hafi gefið út bækur og gert bíómyndir og þið heittu Ringo Starr. Já. Hefur eitthvað heyrt þið Ringo nýlega? Nei. Það er alveg svikist um að skrifa okkur bréf. Töpuðu þið bara sambandi við þeirra þegar fór? Ekki alveg, nei, við höfðum nú eitthvað samband við hann svona eitthvað tíma eftir þetta, sko, og svona hvað það stóðu lengi til að fara á heimsækjan. Ég, hvort það varð af því, hvort það einhver fór á heimsóttan, sko. Þið gerir lagumann? En við gerum lagumann, já, og hann, ég held að hann vissi af því, hann vissi um þetta lag og gott ef hann heyrði það ekki. Heyrðu, við skulum horfa hérna á meiri kerskni, Stuðmanna. Þið minna megandi og ekkert eigandi annað en rótnögul lag. Þið skoðuð vita samt að okkur er það tamt að rétta hjálpandi hann. Tíminn lokar veruleikan inni þó ekkert hafi en þá vaka sannfæringu minni. Bláminn gatan, húsin sem þar standa og flöktandi mannfólk líður þar stræti. Handapat og læti þó lítið hafi unnist nema þægilegri sæti. Hví ekta vatir það mig? Ég bara satt hér í makindaró. Já, ég get ekki gert eitt af því að ég er bara eins og ég er. Ég get ekki gert eitt af því. Og ef ég rekst á eitthvað svart, ég á það, vil ekki sjá það. Með allt á hrein. Að vona að vakna ekki brá.
þarna er aldrei alvara á bakvið neitt sem þessi hljómsveit gerir? Já, að minni hálfu er það. Alveg, tvímara laust, Jón. Ég veit ekki þá hina og hin. En segðu mér annað, ég veit að þú ert verið að svona, ert í sambandi við erlenda hljóðfærleikar og hefur verið í erlendum verkefnum og farið með hérna Birni Thoroddsen og fleirum út allan heim að spila. Mm-hmm. Er þetta ekki dálítið skemmtilegt? Jú. Að spila fyrir einhverja sem að... Ég hef núna upp á síðkastið í, já, síðastliðin 4 eða 5 ár, hef ég unnið með norskum komponista, Ingrid Kindem, heitur hún, fyrir ríkiskonsertana í Noregi. Og þetta hafa nú verið stuttarferðir oft, en mjög skemmtilegt og áhugavert verkefni. Við fengum svona verkefni að vinna sem sé út frá norrænu goðafræðinni og það átti að tengjast hafinu. Og þá var sjálfgefið að við gáum okkur ægi, hafguðinn ægi og hans konu Rán og þeirra dætur og öll þessi saga sem er í mítologinu sem er svo falleg, sko. Og við gerðum lítið músikprógram sem er bara byggir sem músik og tekur 45 mínútur í flutningi fyrir framhaldsskóla. Mm. Og þetta kom inn í verkefni sem að þá skólarnir eru líka að vinna og þeir eru þá að vinna einhver svona tematengd verkefni eins og hafið, þú veist, og þeirnum að margvíslegu, hvernig hafið kemur með margvíslegum hætti inn í líf okkar hér á norður hjara. Þú náttúrulega hefur gert sólarplötu líka. Mm-hmm. Og hérna, við höfum eftir eitt myndskeið. Já. Og lítum á það. Allar stærstu sorgir heimsins og mestu gleði sem er til. Og ef þú þarft að leita meinsins, þá kannu hjarta þá að því skil. Lífskeið sem liðið er búið, löngun sem bælt var í uppafið más. Ekki angist sem enginn fær flúið, heldur hitt að viljinn er frjá. Í mér eru fjöllin fyrna há, fífil brekkur lignar á. Þú mátt vera þúsund sinnum, þú mátt vera miljón sinnum, klárar en ég aðeins er, aðeins er. Og þá að þóðir væri mér um frá þau fíttum, að bæta ráð mitt á að lifa upp á því. Það var jú þannig sem ég knúta mína hnýtti. Ég knýkað engu þó mitt líf sé fjandi skýr. Það fæst ekki gefins, það fæst ekki keift. Og ef þú ert gefins, þá færð ekki neitt, ekki neitt. Ekki neitt. Ég byð ekki alveg strax, því blóðið er neitt. Og æðið er nólgandi af þrá. Svo stuggið burt krákum og magnið upp vestlæna mín. Stuggið burt krákum. Þrýfstu betur í sóloplötunum en í hljómsveitunum? Finnst þér gaman að ráða? Já. Eða ræður alltaf? Ég ræði alltaf. Þú sem við? Nei. Nei, ég held að maður ráði aldrei, sko, en það er kannski með, sko, sólo-uppleikið er að þannig að þú ert svona dálítið innráður það hvað þú leggur upp með. Ah. En svo er þetta alltaf þessi dialógur, sko, sem verður á milli músikanta og svo framvegis, þú veist, og maður slakar á einhverju sem að maður, og menn koma inn með sín, sko, það er þetta góða við rítmísku músikina,
að ég meina hún er ekki skrifuð það er mikið í þaula þú veist að það er alltaf pláss fyrir hugmyndir og þú ert opinn fyrir slíku mjög svo já en hérna með skal ég segja þú ert sem sagt búin að gera þú búin að semja leikhústónlist og bíó og syngja allt þetta og vera öllum þessum fínu hljómsveitum og gera allar þessar plötur og búin að fara út allan heim mér þess að fara út í Eurovision allavega í Bagradir manni þannig að svona ég er að spá er eitthvað þú svona eitthvað sem þú ert ekki búin að komast ennþá í að gera sem þér langar ofsalega mikið að gera á listasviðinu eða ertu bara búin með kvótann og ert bara alltaf að gera endurtaka eitthvað Já, þetta er nú alltaf, sko, þetta er náttúrulega vissanótt alltaf ákveðin endurtekning. Mm-hmm. Þannig séð, en ég, jú, það er alveg ógrinni af alls konar hlutum sem að maður vil gera, svona músiklega, en já, það er margt sem að, maður á eftir að gera, sko, alls konar hlutum skil. Ég meina, ég hef til dæmis ekki, og kannski verður það eitthvað sem að, vonandi maður getur gert, það er að syngja með stóri sveit sko, ég hef sungið með stór sveitinni en þá stærri sveit sko Symfóni orkestur syngja með svoleiðis produkt sko það er nú gaman sko og þá eitthvað sko sem er skrifað sérstaklega fyrir þig? Já myndur við að skrifa það bara sjálfur þá? Já, eða fá ykkur að velja ykkur sko til þess að búa að skrifa músík sko Það væri gaman að gera það. Það væri mjög gaman. Og svo er það að mörg að taka. Það þarf að fá styrki þetta einhvers staðar frá, held ég. Já. Þetta er stórt verkefni. Þetta er stórt, þetta er eitt af þessum stóru verkefnum. Þetta er eins og tónlistarhúsið. Þú erum ekkert komið inn á það? Nei. Þetta er að því. Þessi gítar, hann er nú ekki þarna að tóminni til hennu. Nei. Ég var voga glaður yfir laginu sem að þú ætlaðir að enda Spillarsplötunni. Já. Ekki satt. Jú. Vantar okkur bara hérna hljóðnemana og svona. Þetta er af hérna Brúnuplötunni sem að kom þarna út 75. Og sló í gegn. Já, eða svona eins og það var sko. Og ég er eiginlega, ég verð að það vera að segja eins og er að ég held bara ég hafi ekki spilað þetta síðan. Bara þá, 1975. Er ekki verið að byggja um þetta böllunum? Það er ekki verið mikið byggja um þetta, nei. Spiliði snómen. Spiliði tækiði snómen, já. Við tökum það bara. Já. Sér það á þetta á svona? Já, ég þarf eiginlega að hafa þetta svona sem leiðsögn. Já, já. Já. Einmitt.
Ég fínt maður. Hörku gítarleikari. Já, á svona hægutempói. Á svona hægutempói. Heyrðu, já, ég ekkert viss það hefði verið mikið betra, sko. Nú fer hann bara aftur upp í skápið, ekki? Jú, upp og bara hitt, sko. Ég ætla að þetta er þetta, ég held það. Ég held það fast.